Jiñach eñokbö ik'öj ñebal jiñiko' olo'. Chi'chojlel mik'ejlelo' miñix'ixiko' cha'an mikön chañob iyalo'bil. An könchi'bil agualo'bil. Ogole aña'chaña'kön chan ñagualo'bil, yom asub ach'an cha'an ma'mejlel akön chan ñagualo'bil chi'chojlel jiñiko' olo'. Jachech könbil acha'an ik'öj ñebal jiñiko' olo'. Che' tsa'chili jiñik'a'mejel COVID-19, ka'balo' x'ixiko' tsiyik'oyob ich'an ta'majli iyik'ob iböj chi'k'ejlel chi'chojlel jiñiko' olo'. Mas chiña ta'köleyob, guen ta'k'ejleyob, jiñ mekucha'an tsiyik'oyob ich'an cha'an mik'ejlelo' chiko' olo'. Lajkojil iñiko' olo' año'böch ka'balob iña'chibal chiguajali chilemo', yuk'och yujilo' k'elol bajche' michilel jiñ'alöl michojöch'an, yuk'och mik'elo' che' muk'ixke yorelel iyülal jiñipañumil. ¿Chuki agujin? Che' bajche' jiñix'ixiko' añob ib'üchülel ich'an cha'an mimejlel ik'ajchin chich'ol bajche' yom ikön chan iböj cha'an ma'añik michilel iyalo'bil. Añ ib'üchülel jiñach'an cha'an mach'üjme chiñuk, yik'och junlajal milakk'ejlel chi'guentelel jiñilakbök'chal. Mitsagük ach'an mimejk'el agualo'bil chi'chojlel ko' olo', yom agük'enchel jiñijuñ agualo'bil. Ñaxa yom ich'öm chiñuk jiñiyumül, jiñich'anchako', jiñiña'chibal jiñiko' olo', y yom imele' junp'ejun cha'an mich'üjme chicuenta jiñiña'chibalob jiñiko' olo'. Añ ik'öj ñebal cha'an ma'ña'chan. Jachechach ma'ña'chan bajche' aguom ma'kön chan jiñagualo'bil bajche' yom imejk'el agualo'bil cha'an mimejlel ma'kön chan jiñabök'chal. Chik'och k'a'mejel ma'añik k'a'mejel jula'chanla jiñiko' olo'. Esta campaña fue realizada por Artículo 19, Oficina para México y Centroamérica, con apoyo de la Fundación Hewlett y la Embajada de Irlanda.